Kæru vinir og félagar á flokksþingi. Það hefur ýmislegt gerst frá því að við komum saman hér síðast á flokksþingi og óþarfi að fara í sérstaka greiningu á þeim atburðum. En ég vil samt sem áður byrja mál mitt á að leiða hugann aftur að byrjun apríl í vor. Það stemdi í að dagar ríkisstjórnarinnar væru taldir, en hér erum við framsóknarmenn enn í dag og við erum enn í forsæti í sitjandi ríkisstjórn. Þegar ég tók að mér það verkefni að reyna að halda saman ríkisstjórninni, áttaði ég mig á því að það var ekki sjálfgefið að það tækist. En með stuðningi ykkar, öflugs, þingflokks og ráðherra, náðum við vopnum okkar og ný, og kannski gott betur. Ólgan í samfélaginu og á þingi sem þá hafði myndast, hvarf á tiltölulega skömmum tíma, Traust jókst, ekki bara á milli stjórnarflokkana, heldur á milli stjórnar og stjórnarandstöðu. Þetta gerðist ekki af sjálfu sér, en þetta tókst vegna forystu okkar. Sú stoð sem framsóknarflokkurinn hvílir á er samtal og samvinna. Þessi grundvallarstef flokksins reyndust vel á örlagaríkum tímum og hafa reynst okkur farsælega í 100 ár og munur reynast okkur vel í 100 ár til, í það minnsta til viðbótar. Það gott að búa á Íslandi, á því leikur engin vafi. Og fjölmargar kannanir og samanburðarfræði staðfesta það. Hér kannski ekki allt best í heimi en margt mjög gott og við stefnum á að gera betur á öllum sviðum. Það einfaldlega sú köllun sem við stjórnmálamenn verðum að gegna á hverjum tíma. Að reyna að gera betur í dag en í gær. Og margir telja sig að sjálfsögðu verða kallaði í þeim efnum en svo kannski sést best á fjölmörgum frambóðum fyrir komandi kosningar. Fólkið í landinu bjart sínt þessa dagana og hefur góða ástæðu til. Allir hagvísar segja sömu sögu. Ástandið í efnahagsmálum þjóðar óvinu gott jafnvel einstakt. Þessi ríkisstjórn hefur unnið að því að breyta bæta og lagfara margt sem þurfti eftir efnahagshrunið síður en að gera byltingar. Við getum verið stolt af stöðu mála. En sagan segir okkur að það engin trygging fyrir því að ástandi verði svona áfram. Það skiptir máli hverjir halda stjórnartaumana og ekki bara hverjir halda þá heldur hvernig. Framsóknarflokkurinn á drjúan þátt í því hversu góð staðan er. Og við höfum unnið mikið og ötulega í þeim málum sem enn standa út af borðinu. Frá því vor höfum við unnið að því að koma 100 málum í gegnum þingið. Sú vinna hefur gengið vel, hvort sem samstarfið samstarfsflokki ríkisstjórn eða samvinna við minnihluta á þingi. Þar höfum við lagt mikið undir í að leiðirnar, hvort sem í losun hafta og heimili einstaklinga og fyrirtæki, stuðningi við fyrstu íbúðarkaup, eða stærstu skref gegn verðtryggingar vanni, séu í anda okkar stefnu. Það hefur tekist. Enn standa nokkur stórmál út af borðinu. Mikilvægs kerfisbreyting almannatrygginga í vinnslu, breyting sem félög aldraðra hafa kallað eftir. Hér má líka nefna samræmingu lífeyrisréttinda og kerfisbreytingu á lánasjóði íslenskra námsmanna sem við framsóknarmenn erum að bæta. Allt eru þetta risavaxin mál, sem Framsóknarflokkurinn á stóran þátt í að komin á dagskrá. Og fleira mætti nefna. En Framsóknarflokkurinn þarf að hafa stöðu til að geta haldið áfram og sömu braut. Til þess þurfum við samstarfsaðila, við þurfum að hafa flokk eða flokka sem vilja vinna með okkur að loknum kosningum. Hver staðan nú í þeim efnum? Kæru félagar, ég tel það skynsamlegustu leiðina fram á við að Framsóknarflokkurinn sýni festu og ákveðni til að koma málum til leiðar en auðmýkt og skynsemi þegar og það á við. Til eru þeir sem telja það sérstakt hraustleika merki að gera lykki á leið sína til að sækja sér pólitískan slag og sumir koma allnokkuð skattaðir frá þeim leik. Ég ekki þeirrar gerðar og sá framsóknarflokkur sem ég gekk til liðs við ekki þeirrar gerðar. Það sem liggur fyrir hjá okkur framsóknarmönnum fyrir komandi kjörtímabil að við verðum að vera í aðstöðu til þess að hafa áhrif á framvindu mála. Það mér efst í huga að klára þau mál sem við erum með í gangi og snúað eldri borgurum lífeyrisþegum öryrkjum. Þetta er sá hópur sem á að eiga sér skjól í félagshyggju flokki.
Við höfum búið í haginn. Við höfum efna að gera betur á þessum vettvangi og það eigum við að gera. Sama gildir heilbrigðismálin. Við þurfum einnig að marka okkur sérstöðu er varðan unga fólkið okkar. Þar erum við að gera margt en þurfum að setja fram með skýrari hætti. Allir efnahagslegir mælikvarðar, sama hver vísa í eina og sömu áttina, upp á við. Þetta ekki huglægt mat mitt, heldur einfaldur sannleikur. Ég mjög órólegur vegna hugmyndasumra stjórnmálaflakka að fara að gera hér þjóðfélagslegar tilraunir og ég veit hreinlega ekki hvert skynsemi til slíkra æfinga sótt ef það finnst yfir höfu nokkuð skynsemi í því. Land og þjóð á góðri leið eins og ég kom hér inn á áðan. Við þurfum að halda áfram á þeirri braut en ekki taka vinkilbeigjur út og suður inn á vegi sem enginn veit hvar endar. Og við sem sitjum hér inni þurfum að haga málum okkur á þann veg að við sem flokkur verðum í aðstöðu til að hafa áhrif á, gangmála. Okkar hlutverk þó ekki einungis að hafa áhrif í efnahagslegu tilliti. Heldur einnig að byggja upp traust í samfélaginu. Segja má að búið sé að reisa við að nokkru leiti, ef ekki öllu, efnahag þjóðarinnar þó víða séu vandamál. En svo virðist sem erfið að sé að byggja upp traustið. Við vitum hvenar traust laskað, hvenar það farið. Ýmsar orsakir geta legið þar að baki, stundum ekki öllum augljósar, stundum ekki rökréttar, stundum ekki sanngjarnar, en horfið traust horfið. Það hægt að vinna það til baka. En þá þurfa menn að leggja sig fram og viðurkenna að þeim hafa orðið á, reyna að sjá hlutina með augum þeirra sem leitaðir eftir trausti hjá. Ef trausti hverfur, útilokað að beina fingrinum á þann sem áður treysti manni og saka hann að maður njóti ekki traustsins lengur. Missi ég traust vina minna, fyndist mér það heldur langsótt að kenna þeim það. Missi maður traust má telja fullvíst að það manns eigin breytni sem leiddi til þess. Þetta liggur einfaldlega í hlutarins eðli. Þetta sjá allir rétt sínir menn. Kæru vinir, þetta eru nokkrir punktar sem ég setti niður og ég þakka fyrir þessar 15 mínútur sem forsætisráðherra fær hér til að fara yfir 6 mánaða vinnu okkar sem höfum verið á vettvangi stjórnmálanna í farabroti í ríkisstjórn og þingi síðastliðna 6 mánuði. Þar hefur okkur gengið margt vel. Þessar 15 mínútur voru hér skamtaðar einhliða af formanni flokksins í dagskrárbreytingu sem send var út í gær. Það ekki í anda samvinnu flokksins og jafnræði og samtalsins að við getum ekki komið saman og gert það með meira jafnræðisætti, með meiri samvinnu, að koma saman á svona stórum degi og tekið það samtal við ykkur. Við framsóknarmenn erum hófar í eðl okkar. En við erum stefnuföst og ákveðin, annars hefðum ekki náð 100 ára afmæli. Við viljum láta gott af okkur leiða. Við erum hins vegar góðmenni líka þegar að kemur til allra hluta. Við hugsum vel til fólks, við gefum öllum tækifæri. Við viljum hins vegar vinna saman, það eðli okkar. Og við á vettvanginum hefðum gjarnan vilja fara yfir þessi mál og ég vil þakka formanninum margt mjög gott í hans ræðu. Margt af því höfum við verið að ræða saman á þinginu. Þær hugmyndir sem að hér komu fram, útfærslur þeirra og hvernig við vildum sjá þær verða veruleika á næsta kjörtímabili. Það hefði verið gott að hafa meiri tíma til málefnavinnu hér í dag. Af því að við þurfum á ykkur að halda og ég vil þakka þingflokknum fyrir frábært samstarf þessa 6 mánuði. Ég vil líka þakka ykkur flokksmönnum öllum fyrir það að hjálpa okkur, koma til okkar, koma og segja frá ykkar hugmyndum og styðja við okkur þegar við höfum á því þurft að halda. Við þurfum sem flokkur sem leggur ríka áherslu á jafnrétti allra einstaklinga til náms, menntunar, heilbrigðis og búsetu að setja byggðamálin í miklu starra samhengi heldur en við höfum gert. Við höfum verið að gera það. Einn liður í því að bæta samgöngukerfið. Þar þurfum við líka að gera betur. Ég vil líka þakka kærlega samstarfið við skrifstofuna sem hefur á þessum erfiðu 6 mánuðum gert kraftaverk í að halda saman starfinu í flokknum
og á þessum erfiðu tímum hér síðustu vikurnar þar sem að við erum með kjördæmisþing og miðstjórnarfundi og nú þetta glæsilega flokksþing. En ég vil fyrst og fremst þakka ykkur, almennu flokksmönnum, til að mæta hér og segja ykkar skoðun. Þegar við göngum hérna út á mánudag, þá göngum við út til þess að halda áfram 100 ára ferli Framsóknarflokksins. Við stöndum sameinuð, við stöndum gríðarlega sterk málefnalega. Við sem erum núna í forystunni í ríkisstjórn og þingflokk hefðum ekki viljað ganga til kosninga 29. október næstkomandi. En við erum búin að leggja allt á okkur til þess að við ljúkum þeim verkefnum sem við ætluðum að ljúka á kjörtímabilinu svo að það geti gengið. Við hefðum kosið að ljúka kjörtímabilinu og þannig klára verkefnin okkar. Öll sem eitt, ekki síst sá sem hér stendur. Ég vil að lokum hvetja okkur til málefnalegra umræðu hér á þinginu í dag. Ég vil hvetja okkur til þess að leggjast yfir málefnavinnuna og ljúka þeim málum því að ef við göngum hérna út á mánudag eða í lok dags á morgun sem samheldin hópur með skýra stefnu og þann árangur fyrir aftan okkur sem við getum sýnt fram á við lokið á þessu kjörtímabili þá eigum við sannarlega stóra möguleika á að ná góðum árangri í næstu kosningum, ná til þessa fylgis sem virðist detta inn hingað og þangað þessa dagana í skoðanakönnunum og ég get sagt ykkur, við eigum líka möguleika á að vinna með öðrum flokkum og leiða næstu ríkisstjórn. Takk fyrir.